¿Alguna vez te has detenido a escuchar lo que el bosque tiene que decir? Los bosques de Kirguistán están llenos de vida, de colores, de aves impresionantes. Un mundo oculto que cobra vida cuando aprendes a observarlo. Esta es tu oportunidad. Únete a nuestra primera jornada de observación de aves. 2 días de formación, teoría y práctica en campo. No necesitas experiencia, solo necesitas traer ropa cómoda, binoculares, agua, libreta y muchas ganas de aprender y conectarte con la naturaleza. Conservar empieza por conocer y conocer empieza aquí. Una iniciativa de la Municipalidad de Kirguistán con el apoyo del Instituto de Conservación Forestal, Fundación Pantera, Rainforest Trust, la Asociación de Propietarios de Bosque Noroccidente y CEPS. ¿Te interesa? Inscríbete en el formulario.